Bonsoir tout le monde. Good evening. Merci beaucoup d'être venu ce soir. Thank you so much for coming this evening and welcome to Shakespeare and Company. And we're delighted to welcome you to the first Poetry in the Library soirée of 2017 and to welcome French poet Francis Coffinet and his English language translator James Hanlon to share their work with us this evening. We're thrilled that they're here. Tout dire. Il y faut du talent autant que du courage. To say everything, it takes talent as much as it takes courage, praises Emmanuel Malherbe about the work of Francis Coffinet. Actor, poet, multimedia artist, Francis Coffinet has published 20 books to date, including this year into English with James Hanlon, Les Fleuves du Sixième Sens, the Rivers of the Sixth Sense, and L'épreuve chamanique, Shamanesque Ordeals. And we'll have the great treat to hear them read from these books this evening. Francis Coffinet collaborates with artists and designers and has worked on literary journals abroad as well as in France. In addition to translations into English, his poetry has been translated into German, Bulgarian, Russian, Korean, Romanian, Hungarian, and Turkish. Donc on a une grande soirée ce soir. James Hanlon started his career as a translator as a graduate student at SUNY Buffalo, where he translated Roland Barthes' mythologies for his master's project. Since then, he's worked almost exclusively on French language poetry, translating the work not only of Francis Coffinet, but also of Amadou Lamine Sall, Nadine Fidji, Rosemary François, and Jean-Louis Roy. He also works on translations of contemporary poets with his wife Lydie, who's here with us this evening. Francis's multi-layered and rich poetry is the kind of work that I find myself turning and returning to. It's strong and lyrical and it's visceral and with a profound sense of place and space. And James Hanlon's translations render these subtleties seamlessly. Please welcome Francis Coffinet and James Hanlon. Good evening. Am I close enough to the mic? Avec des outils précaires, j'apprends le maniement du rêve. J'avance, comme un courant chaud dans une mer gelée, autour de moi, en moi. J'entends des langues que je ne comprends pas. Le combat est total. Il a tout puisé dans l'œil. Il ouvre chaque cellule à son sommet. Il tisse le cocon du sens. Filament dans la beauté, il m'injecte la radiante de l'ange. With precarious tools, I learn to manipulate the dream. I progress like a hot current in a frozen sea. All around me, in me, I hear languages I don't comprehend. The combat is fierce. It drew everything from the eye. It opens each cell at its summit. It weaves the cocoon of meaning, filament in the beauty, injecting me with the radiant of the angel. Le sol que l'on foule, une coquille. Pays de sable, pays d'écailles, tu me conduis si loin. Le sang est lourd, ton odeur si aiguë. Remugle de la première heure, le sel sous la langue. The earth we tread, a shell, land of sand, land of scales. You lead me so far, the blood heavy,
Your odor, so sharp, pungent odor of the first hour, salt beneath the tongue. J'étrangle le feu à sa base. J'arrache une écaille au sommeil. Je rassemble le sel du rituel en petits tas réguliers. Pourtant, je viens vers toi, sans langage et sans poids. Je tranche la brûlure en son centre. Je dévie le méridien sur ton visage d'enfant. I throttle the fire at its base. I rip a scale from slumber. I gather the ritual salt in small, regular piles. Yet I come to you without language, without weight. I carve the burn at its center. I deflect the meridian on your childlike face. La rivière avance, souterraine et lactée. Le feu se propage. Je voyage seul, de nuit. J'acclimate au mouvement. J'initie les manœuvres. Sarbacane mental, je lance vers les fils fléchettes de sureau et de rêve. Pression sur le ménisque, dans le canyon de la cheville et sur les os du front. Le poème conduit seul. The river flows subterranean and milky. The fire spreads. I travel alone by night. I introduce the movement. I initiate the maneuvers. Mental blowgun. I blow at the sun's darts of elder and dream. Pressure on the meniscus in the canyon of the ankle and on the brow bones. The poem drives on alone. Le fleuve te porte en ses deux langages. Le flux indécis ravage la berge. Chute de fleurs à l'intérieur des corps. La souffrance pose ses attelles jusque sur le vide. Injection du sommet de la flamme. Le poison digère le poison. L'antidote fond entre tes doigts comme une corolle de glace. The river carries you in its two languages. The undecided flow ravages the shore, falling flowers inside the bodies. Suffering lays its splints right on the void. Injection of the summit of the flame. The poison digests the poison. The antidote dissolves between your fingers like a corolla of ice. Merveille de la toute faiblesse. Lévitation de la carte des corps au-dessus de la carte du monde. Tes lèvres restent jointes. C'est tout ton visage qui prononce. Marvel of total frailty. Levitation of the map of the bodies above the map of the world. Your lips remain joined, yet your entire face pronounces. De mes mains, je dégage une piste dans l'oreille. J'applique directement le verbe sur le tympan. Par la cécité des roses, je remonte à la source. Ça explose sous les selles. Je reprends lentement mes grands travaux de nuit. With my hands, I clear a path in the ear. I apply the verb directly to the eardrum. By the blindness of the roses, I climb back to the source. It explodes in the armpit. Slowly, I return to my grand nighttime labors. La nuit sur le front. Night on the brow.
Le feu aux chevilles et aux poignets. Fire on ankles and wrists. On masque les We fils. mask the sons, On noue leurs visages. not their faces. Une génération A maudite. cursed generation. Lentement, la guerre prend la place du soleil. Slowly, war takes the place of Le the vent sun. tourne. The wind turns. On ne quitte plus l'oubli des No yeux. more do we avert our gaze from oblivion. Il n'y a plus d'été. There is no more summer, Seule l'ossature du feu. only the framework of fire. On voyage dans une langue We perdue. travel in a lost Le language. destin se lie à travers la peau. Destiny is read through the skin. Tout se met à l'œuvre dans les zones les All plus is pâles. set in motion in the palest Nervures des tones. sons dans la transparence de l'oreille. Veins of sound in the Paroles transparency dans of la the ear. spirale du sang. The word in the spiral of blood. Crimes et horreurs occupent le même triangle sur le front. Crimes, dawns, share the same triangle on the brow. Mes poèmes sont mes heures, de fins muscles de mots qui épuisent mon histoire. My poems are my hours, fine muscles of words that drain my history dry. Tu récites l'alphabet à rebours. Tu avales l'histoire. Tu en nappes l'intérieur de ta bouche. Ta pupille se dilate sur le monde à la vitesse du crépuscule, occlusion de la fleur lente. Une pierre ricoche sur le sens. La belle nuit se déchire au creux de ton magma, et il te reste autant de veines à suivre du doigt que de trajectoires d'étoiles. You recite the alphabet backwards. You swallow history, coating your mouth with it. Your pupil dilates on the world at the speed of twilight. Occlusion of the slow flower. A stone ricochets off meaning. The grand night tears itself apart in the depths of your magma. And you are left with as many veins to trace with your finger as there are star trajectories. J'appelle les papillons tactiles. Le monde glisse sur ta peau. Pas de récif. Pas de mains qui retiennent. Un ballet où ceux qui s'endorment sur les yeux se réveillent sur les lèvres. I call to the tactile butterflies. The world slides on your skin. No reef, no hands that retain. A ballet in which they who fall asleep on the eyes awaken on the lips. Thank you, merci. Donc, So that was from Shamanesque Ordeals, or les épreuves chamaniques. voilà. Donc ça, je dirais quelques mots après. On va continuer par le deuxième des extraits du second livre qui a été traduit par James. Qui s'appelle Les fleuves du sixième sens en français. The Rivers of the Sixth Sense in English. Rose scellée, nervure du désert, filin, rose que l'on écoute. Sealed roses, desert sinew, tightrope, roses we listen to. Si on veut, c'est un petit livre qui était un peu plus expérimental, qui avait été publié en France avec le soutien du CNL. Et donc, ce sont des textes plus courts et peut-être un peu moins lyriques, si tant est que ma brièveté soit lyrique. Want me to translate? If you want. This was an experimental volume. The poems are rather short, most of them, and perhaps less lyric than some of his others. Although I didn't get the last part there. La nuit
s'exerce sur le pays. Graphe sur chaque vie le signe de l'éros, fait osciller la petite silhouette. Night exerts itself upon the land, grafts onto each life the sign of Eros, causes the little silhouette to sway. L'ivresse était une fleur si courte, onde, vague, sillon autour des paupières. J'ai vu ton corps comme éclairé de la terre. J'ai vu le lâcher des animaux et je suis sauf, ensommeillé dans le grand cataclysme. À nous deux, nous avons l'âge de la lumière. Intoxication was a flower so short, waves, billows, furrows about the eyelids. I saw your body as though lit by the earth. I saw the release of the animals, and I am safe, drowsing in the vast cataclysm. Between us, we are as old as light. Une crispation de ta mâchoire suffit à me livrer tes songes. A tensing of your jaw is enough to reveal your dreams to me. Contusion légère venue du sommeil, là où la chair touche l'os, les mêmes que celles portées là où l'œil touche le monde, puis emportées par les capillaires sanguins, les fleuves du sixième sens. Light bruises resulting from sleep, there where flesh touches bone, the same as those worn there where the eye touches the world, then carried away by the capillaries, the rivers of the sixth sense. Comme un rêve pris en étau entre deux feuilles de grès, j'ai pris corps dans le lit des couleurs qui se forment. J'ai franchi le fin rideau de salive de l'initiation. Je suis allé me perdre sur les miroirs de l'eau de toutes les eaux, dans les vertiges et les vergers, là où la langue est aussi vive qu'un seul atome de lumière. Veines ouvertes, filées au rasoir de la compréhension. Like a dream clamped in a vice between two leaves of sandstone, I gained substance in the bed of the colors taking shape. I crossed the thin saliva curtain of initiation. I went to lose myself upon the mirrors of water, of all the waters. In the vertigos and the groves, there where the tongue is as lively as a single atom of light, open veins, spun with the razor of comprehension. Dans l'ordre du chiffre et de la buée, je fais naître de plus grandes étoiles. Par les subterfuges du décalage horaire et de l'injection lente, je me glisse dans la peau de l'autre, le cœur, le mégalithe, le cœur. Mes protégés tournoieront sur eux-mêmes jusqu'à la fin des temps. In the nature of the integer and of vapor, I bring forth even greater stars. Through the subterfuge of time lag and of slow injection, I slip into the skin of the other, the heart, the megalith, the heart. My protégés will twirl until the end of time. Sur le fil de l'air, sur le fil de l'être, marchant sur la substance même d'avenir que l'on secrète. On the thread of the air, on the thread of being,
walking on the very substance of the future that we secrete. That's pretty heavy. Voilà. Donc là, on va vous lire d'autres choses, bien sûr. Peut-être, bien sûr. Et donc là, ce sont les 2 livres qui ont été traduits, qui viennent d'être publiés par The Cricket. Ça s'appelle The Cricket of Aurora, qui est une édition qui a été initiée par le traducteur et par Lydie Henlin. Et voilà, c'est des livres qui étaient parus en France chez Dumerché pour l'un et Alidad pour l'autre, et qui maintenant vont voguer voilà, vers d'autres horizons. Et je voulais aussi vous lire des extraits d'un livre qui a été traduit il y a un petit moment par Patricia Nolan, qui s'appelle « Je t'ai construit dans la promesse », donc qui est voilà, une autre aventure avec quelques extraits maintenant. Et puis on vous dira un petit peu quelque chose à la fin. Lydie, qui a travaillé avec nous sur ces traductions et sur The Cricket. Voilà. Pour l'abandon, ne fais confiance à personne. Il te faut te déserter toi-même. For abandonment, have confidence in nobody. You have to desert yourself. Je n'utilise pour le combat que les armes creuses, la fièvre, l'écho. Pour garder sur les doigts les empreintes du ciel, je saisis en son vol le bombix par les ailes. Tu as oublié le chrysalis. Okay. Après. I use only hollow arms for combat, fever, echo. To preserve the imprint of heaven on my fingers, I seize by the wings the silkworm in its flight. Donc, comme j'avais oublié la chrysalide, j'y reviens. J'épingle ta chrysalide sur le bourgeon vide de la matière. Je rêve de toi. Tu es le dormeur et le fruit. Tu ne perçois le monde que par tes cils et ton sourire. Une lumière trace ses sillons sous ta peau. Elle révèle l'envers de ton soleil. I pin your chrysalis on the empty bud of matter. I dream of you. You are the sleeper and the fruit. You see the world only through your eyelashes and your smile. A light traces its furrows under your skin. It reveals the other side of your sun. Je mords le vide, le membre absent. N'adhère ici que le sang marqué de l'entaille. C'est le flux impur qui engage la rotation. Le monde ne se met vraiment à l'œuvre que dans nos veines les plus basses. Et pour que nul ne le fuit, on a noué un drame à chacune de ses extrémités. I bite the void, the missing limb. Here it hears only the blood left by the cut. It is the impure flux which engages the rotation. The world only really starts to work in our most profound veins. And so that none may flee it, a drama is knotted to each of its extremities. Ici, un homme sans cesse se remémore tous les noms des vivants. Dès qu'il en oublie un autre homme, plus haut situé sur le versant, l'accueille en sa mémoire. Ainsi, toujours, quelqu'un veille en amont. Here a man
constantly calls to mind all the names of the living. As soon as he forgets one, another man, higher up on the slope, welcomes it into his memory. So always, someone is watching higher up. Je bois la substance pure. Je me maintiens à la racine. Je gèle des songes 1000 fois plus fins que des capillaires sanguins. C'est au lieu le plus étroit de la torsion qu'apparaît la formule la plus juste. En moi se meuvent des enfants qui verront le jour en d'autres galaxies. I drink pure substance, maintain myself at the root, freeze dreams 1,000 times finer than capillaries. It is at the narrowest point of the torsion that the formula appears the most correct. In me move children who will see the day on other galaxies. Donc, voilà pour celui-ci, et qui est gentiment lu par James, qui ne l'a pas traduit. Voilà. Merci. Solidarité. Voilà. Je ne sais pas si Patricia Nolan est là, mais elle voyage, donc elle est peut-être pas là. Maintenant, nous allons vers un autre petit livre, et voilà, également publié chez Alidad. Donc je remercie les éditeurs absents. Je ne sais pas si Bernard Dumercher est peut-être là, Alidad n'est pas là, enfin Emmanuel Malherbet, parce qu'ils ont très gracieusement accepté que le copyright soit partagé. This next two sections have been translated but not published yet, so they'll be out probably in a few months. Okay. Voilà, c'est un livre à venir. Comme dirait Blanchot, mais viendra-t-il? Eh oui, un livre, on ne sait jamais quand il vient. Hein. Et ça s'appelle L'argile des voyous, et il y a une petite section après qui a un autre titre. Et l'autre titre, je vous le dirai après, peut-être. Peut-être. Ouais. C'était inscrit sur ton visage. On va attendre que nos amis passent. C'était inscrit sur ton visage, en de multiples lieux de ton visage, la même phrase cryptée qui ne me quittait jamais, la même phrase reproduite à chaque fois dans un ordre différent. Je crache mon venin dans l'axe de la terre. It was written on your face, in multiple places of your face, the same encrypted phrase that never left me, the same phrase reproduced each time in a different order. I spit my venom on the axis of the earth. Relation construite, relation détruite. Je serre ta gravité entre mes bras. J'ai tellement fait corps. Tout commence à peine là où tout se termine. Relation constructed, relation destroyed. I hug your gravity in my arms. I have been such an integral part. It all barely begins there where it all ends. Nous sommes enfouis dans la splendeur, dans le souffle du météore et de la carotide. Nous, les enfants à la lumière nouée, les enfants à la terrible violette.
We are embedded in splendor, in the breath of the meteor and the carotid. We, the children of the knotted light, the children of the frightful violet. Les distances sont abolies. Nos frères ont plongé leur regard dans la source. La fleur de l'œil à peine cueillie, avec le feu dans un seul doigt, pointé vers les ambassades du vide. Distances are abolished. Our brothers have plunged their regards to the spring, the bloom of the eye barely gathered, with the fire on a single finger, pointing at the embassies of the void. Ligne par ligne ou deux lignes, trois lignes? On a répété pourtant. It's two lines, I think, okay. yes. A few earth risings have crossed the memory. Quelques levées de terre ont franchi la mémoire. There, nothing intervenes but the supreme mathematics of the lily and the voice. Là, n'intervient plus que la mathématique suprême des lys et des voix. The world of the image and the ash. Le monde de l'image et de la cendre. All seems reduced to a state of powder. Tout semble réduit à l'état de poudre. A speck of exile beneath the eyelid helps us close the eye. Un grain d'exil sous la paupière nous aide à fermer l'œil. L'aube Dawn mugit. roars. Oh, les gisements de la douleur. Il He marche walks vers toward moi, me, his son sun soleil comme like a une dague, dagger. tachycardie des anges. Tachycardia of angels. He slides into my mouth, his driftings, the gash of his name, the acidic milk of a few blades of grass. Meticulous traffic. Il glisse dans ma bouche ses dérives, l'entaille de son prénom, le lait acide de quelques herbes. Minutieux trafic. Puis donc, ce livre est en deux sections avec une autre suite de textes plus brèves qui s'appelle J'incise le défi. Et voilà, nous allons inciser, je pense. La nuit, les lentes caravelles sortent de l'arcade sourcilière. Sur chacune d'elles, debout, l'un de nos ancêtres. At night, the slow caravels leave the arcade of the eyebrow. On each of them, upright, one of our ancestors. À flanc ouvert, on part dans les tissus humains. Pays de cataractes, on entend le vent souffler à l'intérieur des os avant qu'ils ne se rompent. Sous une neige, une autre neige plus tôt venue. Sous une vie, la forme longue de nos nuits. With flanks once open, we sail into the human tissue. Land of cataracts. We hear the wind whistling inside the bones before they break. Under a snow, another snow, fallen earlier. Beneath a life, the long form of our nights. Tu as la pupille muette comme un désert de lave. Toi, c'est par l'angle externe de l'œil que je t'aborde. Lorsque le froid rougit ta peau, lorsque le flux de ton sang glisse sous tes joues et que loin, très loin, tes mains pillent l'alphabet des anges.
Your pupil is mute like a desert of lava. You, by the external angle of the eye, I approach you. When the cold reddens your skin, when the flow of your blood runs beneath your cheeks, and when far, so far, your hands pillage the alphabet of the angels. Je serre mes lendemains contre moi comme des buissons de roses. Je croise aux antipodes. Mon destin suit exactement la courbure de tes épaules. J'ai le front divisé par la lumière rasante du matin. Ici, tout n'est que littoral. Et le sable se lève comme se lève le jour. I hug my tomorrows against me like rose bushes. I cruise the antipodes. My destiny follows exactly the curve of your shoulders. My forehead divided by the angling light of morning. Here all is but littoral, and the sand rises like the day rises. J'ai creusé un étroit tunnel sous la vie. Et je refais le voyage. Le corps maintenant, comme la voix, prend le temps de dire. J'entre dans le rituel des moindres certitudes, nuit après nuit, pli après pli. J'écarte le combat et j'incise le défi. That was the title. I carved a tunnel under life, and I repeat the voyage. The body now, like the voice, takes the time to say, I enter into the ritual of least certainties, night after night, fold after fold. I set aside the battle, and I incise the dare. Du baiser qui couvrait le cycle des marées jusqu'au vol géostationnaire, nous aurons tout expérimenté. From the kiss that covered the cycle of the tides right up to the geostationary flight, we will have experienced everything. Et il arrive un moment où le livre se referme. Merci pour votre écoute. Et puis quelques mots pour remercier. Et je voulais aussi, je ne pouvais pas être là sans citer. J'ai travaillé sur Shakespeare parce que je fais aussi acteur et ce vers qui dit qui me suit toujours quoi, qui dit il se rit, c'est dans Roméo et Juliette, il se rit des pleurs celui qui n'a jamais reçu de blessure. Voilà. He jests at scars who never felt a wound. Donc il fallait que Shakespeare fût là ce soir. Voilà, et donc je remercie Shakespeare et Shakespeare & Company et de cet accueil merveilleux dans cet endroit, et puis James et Lydie qui ont travaillé voilà, tous les deux à la traduction des poèmes. On a commencé cette aventure, je sais pas, 2 ans. Oui, 2 ans, voilà. Et puis eux volent vers les États-Unis, reviennent, et moi je reste ici. Et donc, voilà, peut-être que Lydie veut dire 2 mots ou à propos de cette histoire, si ça vous amuse un peu. Moi, je serais content parce qu'elle a été avec nous tout le temps. Voilà. Avec moi. Et avec James. Mais nous. Oui, mais avec James. Night and Days, you are the one. Ouais. Je ne veux pas prendre la parole parce que je trouve que la poésie, elle parle d'elle-même.
Mais je voudrais quand même dire 2 mots au fond pour dire à quel point c'est magnifique de pouvoir traduire des textes comme cela. La poésie, ça nous fait vivre, ça nous donne le bonheur dont on a besoin, surtout dans ces périodes difficiles. Et je dois dire que travailler avec Francis, c'est particulièrement bien, c'est même merveilleux, parce qu'il a une vision extrêmement précise des mots qu'il utilise. Et bien sûr, vous savez que le français est toujours ambigu, il y a 3 sens pour chaque mot. Et donc, cette ambiguïté, elle est à la source d'une grande partie de notre poésie. Alors, comment arriver avec cet aspect poétique vers l'anglais, quand vous savez que l'anglais est extrêmement spécifique? Quel mot choisir et comment lui redonner un tout petit peu d'ambiguïté? Alors, pour choisir le mot, eh bien, c'est là où Francis est indispensable parce qu'il sait exactement ce qu'il veut faire. Et pour nous, c'est la source, évidemment, de notre assurance. Nous savons que nous allons traduire d'une façon très fidèle, n'est-ce pas? Il faut être fidèle quand on traduit. Et puis, pour donner quand même, pour garder un tout petit peu de cette ambiguïté qui est si plaisante et si importante en français, eh bien, Jim trouve toujours des mots un petit peu plus rares, un petit peu moins connus, que peut-être le lecteur ne connaîtra pas complètement. Et donc, il y aura encore cette petite hésitation, peut-être, qui est tellement charmante ou tellement... Je ne trouve pas les mots parce que, bon, il est tard, je suis vieille et les mots ne viennent plus. Mais bon, voilà. Et donc, c'est vraiment pour nous un plaisir extraordinaire que de traduire la poésie. Et je vous souhaite à tous de faire la même chose, surtout quand vous irez, n'est-ce pas, vers les 70 ans ou quelque chose. Et voilà, donc je veux remercier Francis de nous avoir apporté ce grand plaisir. Et puis, bien sûr, Shakespeare & Co., avec qui nous sommes très, très... comment dire, grateful. Qu'est-ce qu'on dit en français? Comment? Très lié, mais aussi très reconnaissant, c'est le mot. Voilà. Merci encore. Bravo. I just want to say one thing about translating when you're old. You know, it's a lot better than Sudoku. Je voulais vous remercier à tous les deux pour une lecture absolument percutante et passionnante. Thank you so much for your wonderfully compelling reading this evening. And thank you, Lydie, for what you've said about translation. Merci beaucoup. Moi, j'ai quelques questions aussi. On n'a pas énormément de temps. On a un peu de temps pour quelques questions. Donc, peut-être dans the audience as well. One of my questions is that, une de mes questions est à propos de la figure d'un ange, the figure of an angel that appears in both of the books that James has translated. In the Shamanesque Ordeals, il m'injecte la radiante de l'ange. And then in the Rivers of the Sixth Sense, l'ange est au sommet de ses possibles. The angel is at the peak of his potentialities. Et moi, je voulais bien savoir un petit peu plus à propos de cette figure de l'ange que j'ai entendue aussi dans les autres recueils aussi, si c'est possible. Excusez-moi. Bon, alors l'explication en poésie, c'est toujours complexe. Je sais pas, je me souviens, ça m'avait bien plu parce que c'est une façon de se dérober un peu. C'est Dylan Thomas, quand on lui demandait d'expliquer ses poèmes, il se roulait par terre en poussant des cris d'animaux. Mais il le faisait vraiment. Moi, je le dis, c'est moins drôle. Voilà, donc oui, l'ange, c'est une figure aussi de l'inaccessible et à la fois c'est la façon dont on peut le nommer, quoi, je pense. Donc la radiante de l'ange, enfin pour moi c'est clair, mais bon, effectivement c'est peut-être pas clair pour tout le monde. Mais je vais juste faire un petit peu de traduction. Oui. Donc en fait, pour vous c'est très clair. For you it's extremely clear. Perhaps for us a bit less. Alors je vous laisse et puis je continue. Oui, et puis l'histoire de Dylan Thomas aussi peut-être, mais The que story j'aime of Dylan bien. Thomas rolling around on the floor when he has to explain his poetry.
Ouais. Et non, voilà, c'est ça, c'est que la radiante, elle a aussi un côté physique, hein, puisque moi, il y a aussi un travail sur le cosmos, sur une grande présence du corps. Donc, la radiante, elle peut être aussi un segment physique dans le corps, quoi. Donc, on peut sous-entendre qu'il y a une radiante, qu'il y a parfois dans le corps de l'humain un segment angélique, mais un segment seulement. There can be a segment of radiance of an angel, only a segment to a certain part. And there's a part of your work that's extremely corporal in some way or physical in some way, I think is partially what we're discussing here. So that's in part where the radiante de l'ange comes from. And it's interesting because it's a figure that does appear in the works and in the other books that I heard tonight as well. So, Okay, thank you. je ne sais pas si quelqu'un veut lire... Any questions in the audience? Yes. Oui, merci. Vous décrivez souvent votre rapport à la langue française, ce qui est surtout corporel, des fois. Excuse me, let me just, so you explain your idea of the corporal body, of the physical body in English? I'm sorry, in French, oui? I can also ask in English. Either way is great. Donc vous décrivez souvent votre rapport à la langue française d'une façon corporelle. Est-ce que vous ressentez une autre façon corporelle est-ce que vous ressentez la présence de la langue anglaise d'une autre façon? Et est-ce que la langue anglaise a un autre rapport avec votre corps en fait et dans votre poésie? Does the English language have a different kind of rapport with you physically? C'est ça. Alors pas purement corporellement, puisque moi j'écris en français, donc les transactions entre le physique et l'écrit se font en français, si je puis dire. Après, The transactions take place in French. What happens in between? Voilà. Après, moi je suis absolument par les langues, j'ai été traduit dans, je sais pas, une quinzaine de langues, et à chaque fois c'est toujours, alors l'anglais je comprends un peu, on a pu travailler avec James et Lydie, parce que j'ai un anglais qui est avec quelques outils, quoi, mais je me laisse porter et je fais confiance forcément aux traducteurs. Dans les langues que je comprends pas, c'est pire, quoi. I let myself go with the translators and follow their lead. Je sais pas si ça répond un peu Les réponses sont toujours lointaines aux questions. Vous avez la métaphore des fleuves qui se rencontrent en fait, et les langues aussi qui se rencontrent comme ça. Comme ça, je pensais que peut-être ça serait la langue française et anglaise, quoi. You have the metaphor of the Ouais. river. Mm-hmm. Mais ça, j'y avais pas pensé, quoi. C'est toujours quand on vous dit des choses sur les textes, c'est vrai que l'éclairage qu'on apporte de l'extérieur est toujours passionnant, parce que même quand on fait l'exercice de traduction, on se dit effectivement, mais c'est vrai qu'il peut y avoir moi c'est les fleuves du sixième sens, et si on va ajouter le sens de la langue anglaise, on n'ira pas jusqu'à changer le titre en appelant les fleuves du septième sens, mais il y a quelque chose de cet ordre-là. Ouais. Light that one brings from the outside is always something that's different and new. Time for another question. I have one Mm-hmm. for the audience. What did you think when Jim read first and then Francis followed as if it were the translation? Did you feel differently about the text? What do you think? I think it was nicer in a way because you expect to listen to the French first, and then when you have the translation, you're waiting for the real text. You were waiting, but you didn't think could it be the original? No, okay. Ils sont pas dupes. We have another question. The beauty of the French poetry more when the English translation was read initially. That's interesting, because you knew what it was, and then you could listen to the music of the language. No, I understand French, so Okay. it was. One last question. Yes. Did you ever read your poetry with music? Oui. Vous avez lu votre poésie avec Oui, la musique? souvent. So they have like very
musical moves as well. So you feel like there's maybe vrai. some music. Oui, très souvent, oui, j'ai un trio avec un musicien qui est dans la salle, et puis avec des musiciens très fréquemment, de plus en plus, quoi. Oui, parce que je pense que ça n'est pas nuisible. Parce qu'il y a des moments de lecture pure, il y a des moments où il y a un partage, une rencontre, et puis voilà. Mais là, j'ai goûté particulièrement la lecture sans musique aussi particulièrement. Et puis il y avait une écoute, et puis voilà, ça se prolonge très loin. Il y a du monde jusqu'au fond. Bonjour, les amis du fond. Et voilà, non, c'est toujours. Et je peux continuer longtemps, quoi, parce que moi, je suis un peu. J'arrête, soyez tranquille. Mais je pourrais relire en français parce que à chaque fois, ça se redéploie le poème. Le poème, pour moi, c'est une expérience. C'est une expérience de vie. C'est pas une littérature pure. Poem is an experience of life. It's not pure literature. Ouais. Je sais plus qui disait Mac Jacob disait le romancier travaille, le poète souffre. The Je dis novelist pas works, que je the poet souffre suffers. tout le temps, mais je veux dire que Jacob. c'est une expérience. Voilà, donc je repars je remarche sur les eaux à nouveau quand je lis les poèmes, quoi. Ouais. Je vous remercie tellement à tous les deux, à Francis et James for this evening. And Lydie, merci beaucoup d'être venu. À tout le monde, merci beaucoup d'être venu. Merci. Nous allons faire, si vous voulez maintenant, on va prendre un verre ensemble, si vous voulez. Et puis j'imagine que Francis et James seront ici pour discuter davantage et aussi pour dédicacer les livres qui sont juste ici. Donc, en fait, vous pouvez trouver votre livre ici et puis payer en bas. Donc, je vous remercie beaucoup d'être venus ce soir. Thank you for coming out, so many of you. Wonderful to see you. A glass of wine coming. And a glass of wine coming this way. So please stay. Okay. Merci. Thank you.